Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv. Weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix ninh, hoqc jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuoqc, meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yietc nyie. Weic yietc nyie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv, haaix dauh gan jienv ninh mingh, wuov dauh ziouc maiv gamh nziex. Maiv orqv siqv daaih haeqv kuonx hnyouv, corc maiv lamh hnamv dorngc, weic Ziouv Yesu orn hnyouv. Njoux Ziouv Yesu ganh dongh zien leiz, haaix dauh buangv nzengc waaic sic, wuov dauh duqv buatc Tin-Hungh. siang maengc, ninh gengh haih tengx meih nzaaux, duqv nzuqc nzengc meih nyei zuiz. Ninh yaac oix ceix fuqv bun meih, se gorngv meih daaih sic Yesu zoux meih nyei Ziouv. Yie maaih nyei laengz, yie nyei Njoux Ziouv, yie maaih nyei nyiemc Yesu, yie longc nzengc hnyouv zunc Ziouv nyei leiz, bun mienh buatc ninh nyei njang. Kungx Yesu hnangv zoux yie nyei Ziouv, yie kungx kaux ninh ganh hnangv. Ninh maiv haih bun yie buangh zuqc nyei, maiv haih bun yie dingh laaih. Ninh laengz nyei waac liepc duqv wuonv haic, yietc liuz maiv haih goiv yienc. Yie zorqv nyungc-nyungc bun ninh liouh jienv, taux ninh aengx daaih wuov hnoi. Wuov hnoi ninh oix nyiemc yie nyei mbuox yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac yiem siang-nyei Ye^lu^saa^lem Zingh, yietc liuz caux Ziouv dongh yiem. O mingh sienx hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Ziouv se dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, Ziouv aac. Laengz zingh haic Ziouv bun maengc ziangh bun jiex tauv, bun yie mbuo hnoi-hnoi haih mingh haih daaih. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yaac yie mbuo duqv gapv jienv yiem naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv. Ziouv aac, dangh yie mbuo yaac oix muangx Ziouv nyei waac, yaac haih daaih longc yiem yie mbuo maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh goux jienv yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh haaix nor daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. Ziouv Yesu, yie hnamv meih, meih zoux yie nyei Hungh. Weic Ziouv yie oix guangc nzengc yie hnamv zoux nyei zuiz. Zien hnamv nyei Ziouv Yesu, meih zoux yie Njoux Ziouv. Ih zanc yie oix hnamv Ziouv, yie oix hnamv Ziouv camv nyei. Yesu, yie oix hnamv meih, weic meih hnamv yie ndaangc. Fungx yie nyei zuiz ndaangc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Yie hnamv Ziouv weic zuqc Ziouv dongh himv nyei hungh muoc. Ih zanc yie oix hnamv Ziouv, yie oix hnamv Ziouv camv nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic meih nyei en bun yie mbuo ih ndorm haih yiem naaiv gapv zunv daaih ceng Ziouv. Ih zanc yie mbuo oix longc norm ziangh hoc daaih fongc horc bun Ziouv, dongh Ziouv bun yie mbuo qaqv haih zoux gong. bun yie mbuo haih maaih maengc ziangh, dongh yie mbuo maaih buonc haih nongc deix zungv zorqv daaih bun Ziouv weic zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh haic Ziouv weic Ziouv bun yie mbuo haih maaih qangx hnangv nor zoux. Yie mbuo buangv hnyouv nyei bun Ziouv weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih. Yie mbuo dorh deix zungv daaih bun Ziouv. Tov Ziouv longc horpc zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang, yiem yie mbuo zungv dongh tengx haengh douh nyei fai ziex nyungc nyei dongh naaiv liuc leiz yiem naaiv deix zungv nyaanh. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih qangx haih fongc horc Ziouv yiem deix zungv. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi oc, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'hmz yiemc. Mbuo Mienh nyei sou 1775 wuov minc. Hoz dauh gorngv taux kauv ganh nyei hnyouv. Liuz mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'hmz yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh fai sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv benx yietc yiemc Ging-Sou mbuo juangc jienv doqc hnangv oc. Aav dangh yie doqc da'yietv Yo^han Sou. Naaiv Baulo ninh gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor kauv ganh. Mv baac yiem wuov Yo^han Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor kauv, nongc haaix nyungc benx kauv, dorh daaih zaah mangc mbuo nyei maengc. Kauv naaic daaih benx zaah oc. Maaih leiz gorngv Ko^lin^to Mienh oc, ninh mbuo zaah mangc gaax, Tin-Hungh za'gengh longc, hoz dauh naaiv nor, Tin-Hungh za'gengh longc Baulo gorngv dongh Baulo gorngv nyei waac nyei fai? Ninh mbuo cai nyei, ninh mbuo cai gorngv deix baav Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor gorngv haah, Tin-Hungh mv zeiz longc Baulo gorngv hnangv nor waac haah. Liuz Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, oix zuqc kauv ganh, zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei waac yiem Tin-Hungh daaih. Baulo gorngv nyei eix leiz hnangv nor. Baulo oix Ko^lin^to Mienh ninh mbuo kauv ninh mbuo ganh nyei hnyouv, zaah ninh mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax ninh mbuo gengh sienx kuv fienx fai mv sienx. Se gorngv ninh mbuo sienx nor, ninh mbuo hiuv duqv Baulo zunh nyei naaic zeiz nyei, ei Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv baac liuz nor, ninh mbuo hnangv nor kauv. Ko^lin^to Mienh hnangv nor kauv oc. Yiem wuov Yo^han Sou oc, da'yietv Yo^han Sou naaic mbuo buatc nyei oc, mv buonv sou naaiv bun taux buo nyungc mbuo haih kauv. Buo nyungc mbuo mouz laanh mienh haih dorh daaih zaah mangc, dorh daaih beiv taux, dorh daaih aengv taux, dorh daaih benx hnangv mbuo mienh waac gorngv nor benx cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc oc, mv deix buo nyungc naaiv. Se gorngv mbuo yiem naaiv mv buonv Ging-Sou oc, mbuo dorh daaih mangc nor, mbuo hnangv nor kauv oc. Ninh mbuo gorngv da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo mangc taux njang caux hmuangx. Njang caux hmuangx. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux hnamv caux nzorng. Da'faam nyungc mbuo mangc taux zien leiz caux jaav leiz. Mbuo oix juangc jienv dorh mv deix buo nyungc daaih kauv fai zaah yiem mbuo nyei maengc oc. Mangc gaax mbuo se yiem njang fai mbuo yangh hmuangx, mbuo se hnamv fai mbuo nzorng mienh, fai mbuo se ei zien leiz fai mbuo ei jaav leiz. Mv deix buo nyungc naaiv jienv nyei dorh daaih mangc taux yiem mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, mbuo haih kauv, mbuo haih zaah mangc hiuv duqv nyei. Naaiv Baulo mv zeiz cai taux mbuo sienx nyei, yie mv fih hnangv nyei oc, mv zeiz cai taux mbuo sienx nyei. Meih mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo ganh caux Tin-Hungh hiuv nyei. Mv baac ga'nyiec nyei mienh daaih fih hnangv nyei oc, mbuo hnangv mbuo mangc biouv nor, mangc biouv zuqc hiuv duqv ndiangx nor wuov. Ga'nyiec naaic mbuo haih mangc hiuv gorngv mbuo naaic yiem njang nyei mienh fai yiem hmuangx nyei mienh, yangh njang fai yangh hmuangx, mbuo naaic hnamv fai mbuo nzorng, mbuo fai ei zien leiz fai mbuo ei jaav leiz. Mv deix naaiv mbuo mangc taux oc, benx yietc nyungc cih cunx ndorqc mangc taux mbuo nyei maengc. Mv deix buo nyungc naaiv hnangv nor, njang, hnamv, zien leiz, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo yiem hmuangx, mbuo nzorng caux yiem jaav leiz, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv deix buo nyungc naaiv hungh heic nyei bun mbuo dorh daaih benx cih cunx ndorqc fai benx kauv nyei jauv. Examine oc. Janx nyei waac gorngv examine, kauv fai dorh daaih zaah mangc. Da'yietv nyungc mbuo dorh daaih zaah mangc naaic, mbuo longc njang caux hmuangx dorh daaih kauv taux mbuo nyei maengc. Njang wuov joux waac fai hmuangx wuov joux waac oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Tin-Hungh se dongh njang oc. Ging-Sou ninh gorngv, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc. Tin-Hungh se njang, yiem ninh mv maaih hmuangx. So mbuo hiuv duqv oc, njang se Tin-Hungh oc. Yo^han Sou da'faam zaang 19 yiemc gorngv, siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv, njang daaih bieqc baamh gen. Mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Yo^han Sou 12 zaang 46 yiemc gorngv, yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm njang, haaix dauh sienx yie maiv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se njang, sienx Tin-Hungh mienh yiem njang. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo oix yiem njang, mbuo mv zeiz yiem hmuangx. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mv daan gorngv zoux mbuo sienx njang hnangv, mv baac mbuo yangh njang nyei jauv. Yo^han Sou da'betv zaang 12 yiemc ninh gorngv, Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. E^fe^so Sou 5 zaang 8 yiemc aqv, zinh ndaangc meih mbuo yiem hmuangx, mv baac ih zanc meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo ziouc duqv yiem njang gu'nyuoz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh. Njang naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, ninh gorngv Tin-Hungh se dongh njang, yiem ninh mv maaih hmuangx. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc yangh njang, ei njang, zoux sic yiem njang. Njang naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mv baac hmuangx naaic haaix nyungc oc? Hmuangx naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mienv se hmuangx. E^fe^so Sou 6 zaang 12 yiemc ninh gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov dauh, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Ninh gorngv mbuo mborqv jaax mbuo doix-dekc naaic caux hmuangx. Hmuangx caux njang naaic i nyuoqc. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih yiem njang, meih yangh njang. Mv baac meih mv sienx Tin-Hungh oc, meih yiem hmuangx. Naaiv Gong-Zoh Sou 26 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Yie paaiv meih mbuo mingh bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc, bun ninh mbuo, bun yiem hmuangx nyei mienh haih cuotv daaih yiem njang, yaac yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc duqv zuiz guangc liuz yaac duqv caux, ninh gorngv weic sienx benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh yaac duqv Tin-Hungh maaih buonc yiem Tin-Hungh. So mbuo hiuv duqv nyei, hmuangx naaic yiem mienv nyei buoz-ndiev. Weic naaiv mbuo gorngv taux gorngv njang caux hmuangx naaic mbuo haih dorh daaih beiv, dorh daaih benx ndorqc, benx zih cunx ndorqc fai benx gorngv benx mbuo kauv. Mangc gaax mbuo gengh yangh njang, yiem njang nyei fai mbuo yiem hmuangx. Naaiv mbuo ganh mouz laanh mienh hiuv duqv nyei. Baulo ninh gorngv meih mbuo ganh hiuv duqv nyei. Mbuo yangh njang, mbuo zoux sic njang nyei fai mbuo yiem hmuangx. Ninh gorngv zinh ndaangc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, Tin-Hungh zorqv mbuo yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih, ih zanc bun mbuo yiem njang nyei dorngx. Mbuo zuqc zoux sic puix yiem njang nyei mienh. Weic zuqc mienv ninh yiem hmuangx oc, mbuo duqv bungx nqoi yiem hmuangx nyei jauv cuotv daaih. Yesu ganh gorngv hmuangx nyei qaqv se mienv nyei hungh. Lugaa Sou 22 zaang 53 yiemc gorngv, Yie hnoi-hnoi caux mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Meih mbuo yaac zorqv maiv zorqv, mv baac ih zanc se meih mbuo nyei ziangh hoc taux, hmuangx nyei qaqv gunv jienv. Ninh gorngv hmuangx nyei qaqv naaic mienv nyei qaqv gunv jienv oc. Weic naaiv mbuo buatc zoux zuiz nyei jauv oix zoux yiem hmuangx nyei dorngx, weic zuqc njang ziux taux hmuangx oc. Weic naaiv mbuo haih zaah duqv, mbuo haih kauv duqv oc. Mbuo longc njang caux hmuangx kauv mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax yie zoux nyei sic naaic yiem njang fai dongh Tin-Hungh dongh ninh njang fai yiem mienv dongh hmuangx nyei jauv. Njang caux hmuangx naaic mv maaih jiu tong. Naaiv yietc nyungc mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic hnangv nor. Yiem njang caux yiem hmuangx naaic mv haih maaih jiu tong, mv maaih da'goih. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc, Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 6 yiemc ninh gorngv jienv mengh baeqc nyei. Ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Hmuangx caux njang naaic mv haih jiu tong oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo yiem njang, mbuo gorngv mbuo yiem njang, Tin-Hungh se njang oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo zoux sic naaic yiem hmuangx oc, naaic mbuo nduov mbuo ganh, mbuo mv zeiz ei zien leiz. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei hnangv nor njaaux taux mbuo oc. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nyei, mbuo yiem njang fai yiem hmuangx naaic mbuo ganh hiuv nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc kauv ganh nyei hnyouv. Mbuo longc njang caux hmuangx benx kauv da'yietv nyungc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 6 zaang 14 yiemc fih hnangv nyei ninh gorngv, sienx Tin-Hungh nyei mienh caux maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv mienh caux waaic nyei sic oc, waaic nyei sic naaic wuov nyungc oc, ninh gorngv taux gorngv waaic nyei jauv caux zien nyei jauv naaic hnangv nor maaih haaix nyungc da'goih, mbuo mienh waac gorngv hnangv nor maaih haaix nyungc jiu tong. Mv daan hnangv ninh gorngv bun mbuo mangc taux ninh gorngv njang caux hmuangx naaic hnangv nor maaih haaix nyungc juangc yiem. Mbuo pou-tong mienh mbuo buatc nyei, loz-hnoi zanc cuotv, loz-muonz zanc mv buatc mi'aqv, loz-muonz zanc taux, loz-hnoi zanc mv buatc mi'aqv, mbuo buatc nyei hnangv nor njang. Ninh mbuo dorh naaiv fangx daaih bun mbuo mangc taux yiem njang mienh caux yiem hmuangx mienh mv haih ga'dongh wuov dauh. Meih mv haih gorngv meih naaic se yiem njang mienh weic zuqc Tin-Hungh naaic njang. Meih mv haih gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih yiem njang, meih gan longx Tin-Hungh mienh, mv baac zanc-zanc zoux sic zoux zuiz yiem hmuangx nyei jauv, zoux hmuangx nyei dorngx. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, maaih ziex yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux Yo^han Sou 3 zaang 20 taux 21 ninh gorngv, haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang, yaac maiv oix mingh lorz njang. Nzauh heix ninh zoux waaic nyei sic oix biux mengh cuotv daaih. Mv baac haaix dauh ei jienv zien leiz zoux, wuov dauh lorz njang, njang ziouc bun ninh, bun cing ninh zoux nyei sic se kaux Tin-Hungh zoux. Ninh gorngv duqv mengh nyei, yiem Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh zoux horpc Tin-Hungh, biux mengh gorngv ninh zoux njang nyei sic. Haaix dauh zoux mv horpc Tin-Hungh oc, ninh yiem hmuangx nyei jauv. Zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv naaic aengx taux dongh zoux mv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv mbuo maaih doic fih hnangv nyei oc. Zien nyei ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc caux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Mv baac se gorngv meih gengh ei Tin-Hungh nyei waac zoux yiem meih nyei maengc naaic, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh yiem hmuangx nyei mienh naaic, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo mv oix caux meih, weic zuqc meih zoux nyei sic aengx taux ninh mbuo oc. Naaic horpc zuqc hnangv nor nyei. Maaih ziex dauh weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv siang-doic oc. Liuz mbuo nyei loz-doic ninh mbuo mv oix caux mbuo mi'aqv. Weic zuqc mbuo zoux nyei aengx taux ninh mbuo zoux nyei, weic zuqc mbuo zoux nyei benx zien leiz jauv. Naaiv nyungc bun mbuo mangc taux naaic E^fe^so Sou 5 zaang 11 yiemc ninh gorngv, maiv dungx caux yiem hmuangx nyei mienh zoux ninh mbuo maiv lamh longc nyei sic, daaux nzuonx oix zuqc bun naaiv deix sic cuotv daaih, cuotv yangh daaih. E^fe^so Sou 5 zaang 11 yiemc. Ninh gorngv buatc mienh zoux sic yiem hmuangx jauv, zoux zuiz jauv, oix zuqc bun cuotv yangh daaih. Mbuo mv duqv caux ninh mbuo zoux deix sic. Yie longc Ging-Sou camv nyei porv mengh Ging-Sou bun mbuo mangc taux, Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo haih longc njang caux hmuangx kauv. Mangc gaax mbuo se yiem njang, yangh njang, ei njang, fai mbuo zoux hmuangx nyei sic, yangh hmuangx sic, zoux zuiz nyei jauv. Mangc taux mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo za'gengh sienx fai mv sienx naaic. Naaiv jienv nyei oc, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 5 yiemc ninh gorngv, meih mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc fai zoux hmuangx nyei mienh. Ei Ziouv nyei waac zoux se yiem njang oc. Maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux se yiem hmuangx. Mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv zeiz gorngv ei hmuangx nyei zoux, mbuo yiem njang nyei. Mbuo yaac mv zeiz guei hmuangx nyei jauv, mbuo guei njang nyei jauv. Mbuo guei lungh hnoi zanc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Weic naaiv jienv nyei oc, corc mbuo zoux zingx nyei jauv, zoux ei Tin-Hungh jauv, zoux njang jauv lorqc, mbuo mv zuqc bingx oc. Weic naaiv ninh mbuo gorngv taux gorngv mbuo hungh heic nyei bun mbuo, nyungc-nyungc zoux naaic fih hnangv nyei, yie haaix ndau baac mv zuqc nzauh taux. Mv baac se gorngv mbuo mv zoux zingx, mv zoux ei Tin-Hungh, mv zeiz yiem njang nor, yietc kang jiex yietc kang naaic hnangv nor. Ninh mbuo gorngv nyei eix leiz naaic hnangv gorngv-baeqc nyungc zeiv oc. Gorngv-baeqc nor, se gorngv meih gorngv-baeqc nor, nzauh bun meih weic zuqc, se gorngv meih gorngv zien nor, mingh taux ndau meih mv zuqc jangx taux meih gorngv, weic zuqc mingh taux ndau meih gorngv fih hnangv nyei. Mv baac gorngv-baeqc mienh ninh mbuo zuqc jangx taux ninh mbuo gorngv nyei, weic zuqc ninh mbuo nzauh jienv yiem norm dorngx gorngv nyei nyungc, daaih mingh taux ninh dien norm dorngx ninh mbuo gorngv ganh nyungc nor, mienh haih hiuv duqv ninh mbuo liuz aqc bun ninh mbuo nyei maengc. Mv baac gorngv njang jauv, gorngv zuqc jauv naaic, meih mingh haaix ndau gorngv zuqc naaic, meih mv zuqc nzauh taux, mv zuqc jangx taux. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux mbuo longc njang caux hmuangx benx mbuo nyei kauv. Da'nyeic nyungc mbuo longc hnamv caux nzorng benx mbuo nyei kauv. Mbuo mangc taux mengh nyei oc, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 8 yiemc taux 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnamv mienh naaic benx Tin-Hungh nyei gorn oc. Zoux mbuo haih dorh daaih hnamv fai nzorng benx taux kauv yiem mbuo nyei maengc. Hnamv Tin-Hungh oc, naaiv yietc nyungc jienv nyei gorngv taux hnamv oc. Mbuo hnamv mienh, deix zeiz nyei oc, mbuo nzorng taux ninh mbuo zoux nyei sic nyei, nzorng taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv baac mbuo zuqc hnamv taux dauh mienh, mv zuqc nzorng taux dauh mienh. Naaiv naaic aqc duqv bun mbuo caeqv oc. Maaih deix mienh naaic weic zuqc mv dauh mienh zoux nyungc zuiz liuz mbuo za'naaic nzorng ninh mbuo, nzorng ninh mbuo zoux nyei sic oc, liemh liemh ninh mbuo nzorng. Mv baac Tin-Hungh gorngv mengh mbuox mbuo, mbuo zuqc nzorng ninh mbuo zoux nyei, mv baac zuqc hnamv dauh mienh. Hnamv Tin-Hungh naaic biux mengh, yietc nyungc biux mengh cuotv daaih yiem hnamv mienh nyei jauv. Ninh gorngv haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 8 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 12 yiemc gorngv, se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnamv biux mengh cuotv yiem mbuo hnangv nor muangx Tin-Hungh nyei waac. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv taux mbuo hnangv nor biux mengh yiem, biux mengh taux mbuo muangx Tin-Hungh waac, biux mengh taux mbuo hnangv nor hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Nyungc zeiv yiem naaiv nor, mbuo nyei jiu-baang naaiv yietc nyungc jienv jiex mbuo haih zoux daaih bun mbuo laanh hnamv laanh naaic, bun mbuo mouz laanh mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo mouz laanh mienh ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo biux mengh cing jiex wuov nyungc gorngv mbuo laanh hnamv laanh. Yiem mbuo jiu-baang naaic hnangv nor, ga'nyiec nyei mienh buatc yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv nzorng mienh nyei mienh corc yiem hmuangx, yiem zuiz, corc mv duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Mbuo buatc nyei oc, naaiv benx da'nyeic nyungc kauv. Longc hnamv caux nzorng benx mbuo nyei kauv. Yie gengh maaih hnamv fai maaih nzorng oc? Hnamv, Ging-Sou ninh gorngv taux bun mbuo Tin-Hungh se benx hnamv nyei gorn. Mbuo haih hnamv mienh weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo hnamv mienh biux mengh yiem mbuo ei Tin-Hungh waac zoux. Se gorngv mbuo yietc zungv ei jienv Tin-Hungh waac zoux, biux mengh mbuo gengh haih hnamv doic. Ging-Sou ninh gorngv weic mbuo yangh njang mbuo se haih hnamv. Se gorngv maaih dauh mv ei Tin-Hungh waac zoux, mv gunv mbuo ndongc haaix hnamv aqc duqv nyei, ninh mv haih hnamv nzuonx weic zuqc ninh mv yangh njang nyei jauv. Mv baac yietc nyungc oc, mbuo nyei maengc mbuo haih daaih kauv. Se gorngv mbuo nzorng mienh nor, biux mengh mbuo corc yiem hmuangx nyei dorngx, yiem zuiz nyei dorngx. Mv daan hnangv, mbuo corc mv caux Tin-Hungh jiu tong. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 9 yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh yiem njang mv baac nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh yiem hmuangx gu'nyuoz. Ninh se hnangv yangh hmuangx nyei dorngx nor, maiv hiuv duqv ninh mingh haaix, weic zuqc hmuangx bun ninh m'zing hnangv maengh nor. Baamh mienh, mbuo buatc nyei oc, baamh mienh daaih nzorng mv zeiz hnamv oc. Pou-tong nyei mienh naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic pou-tong naaic hnangv nor, mbuo daaih nzorng, mbuo maiv a'hneiv mienh, mbuo korv-fiqv, mbuo mueic jieqv. Mbuo mv maaih hneiv mienh oc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei zien hnamv yiem mbuo nyei maengc, yiem ninh nyei waac tong taux, mbuo haih hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, Gorx-youz aah, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaic hnamv maiv mengh baeqc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng yie ganh gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv, ninh gorngv maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh haaix nor haih hnamv mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh? Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 20 yiemc ninh gorngv mangc duqv buatc wuov deix mv hnamv oc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor, da'yietv mbuo zieqv yaac zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor zieqv duqv yaac zipv duqv daaih yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo biux Tin-Hungh hnamv oc, bun taux jiex yiem fatv jiex mbuo nyei mienh, jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic oc. Liuz jiez gorn yiem hmuangv doic liuz, doic nitv fatv mbuo nyei mienh jiu-baang doic, liuz cingx daaih bun laangz zong doic oc. Hnangv nor ninh gorngv naaic, weic zuqc mbuo mangc duqv buatc nyei deix naaic. Hnangv nyungc zeiv ninh gorngv, hnangv Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc, mbuo hiuv duqv ninh njoux mbuo, ninh korv-lienh mbuo nyei. Mv baac se gorngv meih nyei auv oc, meih mv longx nyei ziangh hoc zanc-zanc liuc leiz meih, meih zungv mv zieqv duqv ninh, meih mv hnamv ninh oc. Zorqv Tin-Hungh ninh mangc mv buatc naaic, meih haih hnamv Tin-Hungh? Ninh gorngv eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux mengh nyei, bun mbuo mangc taux naaiv hungh hec nyei bun mbuo buatc oc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei hnamv zipv duqv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, jiez gorn liouc taux bun nitv fatv jiex wuov deix. Nitv fatv jiex wuov deix naaic mbuo ganh nyei hmuangv doic oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux gorngv da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh, da'nyeic hnamv mbuo nyei hmuangv doic oc. Mbuo nyei gong-ginc hnangv nor, mbuo zoux nyei, mbuo ga'nyiec nyei mienh naaic, mbaih jienv njiec. Hnangv mbuo gorngv taux maaih mbaih nyei jienv oc, Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo nyei hmuangv doic yiem da'nyeic oc. Liuz nor mbuo nyei jiu-baang doic da'faam oc, ga'nyiec nyei mienh da'feix. Mbuo hnangv nor mbaih jienv njiec, mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor maaih mbaih. Maaih yietv maaih nyeic nyei duqv jaaix nyei jaax-zinh hnangv nor mbaih oc. Zorqv mbuo mv hnangv nor mbaih naaic, mbuo mv haih gorngv, yie hnamv Tin-Hungh nyei, liuz yietc zaqc daaih njiec daaih hnamv mienh mi'aqv oc. Naaic mv haih hnangv nor, weic zuqc mbuo piatv dongh mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Liuz naaic bun mbuo zaah taux mbuo ganh, mbuo dorh daaih benx kauv, longc hnamv caux nzorng daaih kauv taux mbuo ganh nyei maengc. Yie gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Yie maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Hnamv, jang yie gorngv taux gorngv njang caux hmuangx naaic mv maaih haih jiu tong oc. Fih hnangv nyei, hnamv caux nzorng yaac mv maaih jiu tong. Hnamv caux nzorng yaac biux mengh gorngv taux gorngv mbuo naaic benx haaix dauh nyei naamh nyouz. Mbuo mv haih dongh dangh hnamv caux nzorng oc, liuz bun cing mbuo hnangv nor, mbuo haih ginv gorngv mbuo benx hnamv nyei naamh nyouz fai benx mbuo benx nzorng nyei naamh nyouz. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'10 yiemc gorngv, hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Yie gorngv Baulo heuc mbuo kauv mbuo ganh nyei maengc, kauv mbuo ganh mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. Yo^han ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor kauv, mbuo longc njang caux hmuangx dorh daaih beiv mangc gaax, dorh daaih kauv, mangc gaax mbuo se yiem njang fai yiem hmuangx. Ninh gorngv longc hnamv caux nzorng, mangc gaax mbuo hnamv fai nzorng. Ninh gorngv mangc duqv hiuv nyei haaix dauh benx mienv nyei mienh, haaix dauh benx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv haaix dauh mv hnamv ninh nyei gorx-youz oc, wuov dauh benx mienv nyei mienh. Haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh haih hnamv ninh nyei gorx-youz weic zuqc ninh zieqv duqv Tin-Hungh benx hnamv nyei gorn. Ninh hnamv Tin-Hungh liuz, hnamv dongh nitv fatv ninh nyei mienh, liuz cingx daaih hnamv cuotv mingh taux gorx-youz. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux hungh hec bun mbuo oc. Se gorngv dauh mienh naaiv mbuo mv buatc jiex mienh, mbuo zungv haih hnamv nor, weic zuqc mbuo hnamv yiem fatv nyei mienh ndaangc mi'aqv. Yiem fatv nyei mienh naaic camv nyei aqc duqv bun mbuo hnamv oc maaih deix naaic. Mv baac mbuo zuqc ginv hnamv ninh mbuo. Mv zeiz ninh mbuo zic duqv, mv baac horpc zuqc hnamv ninh mbuo. Mbuo hnangv nor oc, yietc nyungc Ging-Sou ninh gorngv yiem Yo^han Sou 15 zaang 19 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh gen oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv, ninh gorngv, hnamv meih mbuo oc, caux meih mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac weic zuqc meih mbuo maiv guei baamh gen oc, yie ginv meih mbuo cuotv daaih, weic naaiv baamh gen nzorng meih mbuo. Maaih deix mienh ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo longc oix baamh gen mienh a'hneiv ninh mbuo oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo benx yietc nyungc naaic, njang caux hmuangx naaic mv maaih jiu tong, hnamv caux nzorng naaic mv maaih jiu tong, mv haih yietc dangh oc. Corc mbuo benx hnamv nyei naamh nyouz, mbuo benx hnamv nyei mienh oc. Nor mbuo hiuv duqv nyei oc, dongh nzorng wuov deix yiem hmuangx deix ninh mbuo daaih nzorng taux. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nzunc mienh nzorng naaic weic zuqc mv zeiz gorngv meih zoux haaix nyungc, mv baac weic zuqc meih ei zien leiz hnangv. Ninh mbuo mv oix meih weic zuqc meih zoux horpc nyei sic, njang aengv taux ninh mbuo, hnamv bun taux ninh mbuo, ziqv zuqc ninh mbuo. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, weic baamh mienh nzorng mbuo, mv daan gorngv ninh mbuo nzorng mbuo hnangv, ninh mbuo nzorng Tin-Hungh ndaangc. Mbuo buatc nyei, yiem mbuo nyei deic-bung mbuo buatc nyei, haaix nyungc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv ninh mbuo oix zorqv guangc nzengc, mv oix bun mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Nor oix zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux aqv. Ninh mbuo gorngv taux hnamv nyei lorqc, mv baac mv zeiz hnamv nyei jauv, benx nzorng nyei jauv bun taux mbuo mangc oc. Tin-Hungh ninh gorngv mbuo dorh daaih, dorh njang caux hmuangx daaih kauv, dorh hnamv caux nzorng daaih kauv. Da'faam nyungc oc, mbuo longc zien leiz caux jaav leiz daaih kauv. Zien leiz naaic haaix dauh? Yesu gorngv, Yie se zien leiz. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv fai maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yesu se zien leiz oc. Weic naaiv mbuo haih dorh zien leiz caux jaav leiz daaih kauv taux mbuo nyei maengc. Yie se ei zien leiz nyei fai? Singx Lingh, Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh dongh yiem Tin-Hungh daaih wuov dauh njaaux zien leiz. Yo^han Sou 14 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Naaiv dauh Singx Lingh dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Baamh mienh, ninh gorngv, baamh mienh maiv haih zipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh, yaac maiv haih hiuv duqv ninh. Mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem, yaac yiem meih mbuo nyei gu'nyuoz. Yo^han Sou 15 zaang 26 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie oix paaiv tengx mienh wuov dauh daaih lorz meih mbuo. Ninh yiem Zaangc Diex wuov daaih, dongh ninh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh. Ninh daaih ziouc tengx meih mbuo zoux zorng-zengx. 16 zaang 13 yiemc Yo^han Sou yaac gorngv fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv, Bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh gorngv cuotv daaih. Ninh kungx gorngv dongh Tin-Hungh paaiv ninh gorngv nyei hnangv. Mbuo mangc taux camv nyei oc, zien leiz naaic Singx Lingh njaaux zien leiz. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, njaaux ninh nyei waac tong taux Ging-Sou oc. Singx Lingh njaaux zien leiz tong taux ninh nyei waac. Nzunc baav mbuo doqc jienv mbuo buatc oc, ziex nzunc mbuo doqc ziex nzunc nyei, mv baac mv nzunc mbuo buatc naaiv ganh nyungc gorngv weic zuqc Singx Lingh gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv taux. Ninh nyei waac naaic zien, mv maaih doix-dekc doix-diuc hnangv. Weic nzunc nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo laaic duqv gorngv doix-dekc hnangv oc, mv baac nzunc nzunc doix-diuc nzengc, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac naaic. Singx Lingh naaic ninh njaaux zien leiz oc, tong taux ninh nyei waac. Mv baac mbuo hiuv duqv maaih zien leiz nor, mbuo yaac hiuv duqv maaih jaav leiz oc. Njaaux jaav leiz se yiem mienv daaih oc. Mv daaih gorngv yiem mienv daaih hnangv, mv baac oix dorh mienh yangh dorngc jauv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc gorngv, Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav leiz nyei mienv. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo longc zien leiz caux longc jaav leiz oc, longc njaaux zien leiz, longc taux njaaux jaav leiz nyei naaic, haih benx kauv taux mbuo nyei maengc, haih zaah taux mbuo nyei maengc. Mbuo haih hiuv duqv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv zien fai jaav. Weic naaiv camv nyei oc, jienv taux bun mbuo zuqc doqc taux Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv doqc taux Tin-Hungh waac, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Wuov nzunc hnoi mienh gorngv daaih jaav nyei. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih ziex nyungc nziaaux buonc daaih, ziex nyungc buonc daaih oc. Mbuo yaac sienx weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien jaav nor, mbuo doqc liuz mbuo gorngv, Orv, naaic zien nyei. Mv dauh mienh njaaux naaic zien nyei. Yie kauv liuz, yie mangc liuz, yie zaah liuz aqv, yie corngh liuz aqv, yie dorh daaih longc yiem yie nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux. Weic naaiv ninh gorngv mbuo zuqc kauv mangc gaax, mbuo hiuv duqv zien leiz fai mbuo mv hiuv duqv, mbuo jaav leiz. Mbuo ei zien leiz fai mbuo ei jaav leiz. Maaih Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh njaaux zien leiz tong taux ninh nyei waac bun mienh njaaux. Maaih mienh fih hnangv nyei oc, bun mienh njaaux jaav nyei waac, mienv bun mienh njaaux taux, daaih bun mienh yangh dorngc jauv. Wuov nzunc hnoi naaic mbuo ei haaix nyungc? Weic naaiv jienv nyei mbuo muangx daaih yiem Meiv Guoqv deic-bung buatc camv nyungc gorngv taux nyei oc. Mv zeiz nyungc-nyungc mienh mingh taux gorngv, ninh gorngv taux Tin-Hungh wuov dauh daaih sienx dongh mbuo sienx nyungc Tin-Hungh. Ninh mv gorngv ninh mingh buoqc zaangc, gorngv mingh taux jiu-baang, yaac mv zeiz gorngv dongh mingh nyungc-nyungc dongh mbuo buatc bieqc zuqc Tin-Hungh nyei. Maaih ziex nyungc ninh mbuo ndaam gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac mv zeiz. Ninh mbuo mv sienx gorngv Yesu Giduc se dongh zien leiz zien jauv, cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh maiv maaih ganh diuh jauv, ninh mbuo mv sienx hnangv nor. Mv baac ninh mbuo daaih ndaam mingh gorngv ninh mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz liuz mbuo cingx daaih hiuv duqv haaix nyungc jaav. Zorqv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien naaic jaav nyei naaic mbuo fungc hiuv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor mbuo haih hiuv duqv jaav weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei. Ziouv nyei waac naaic benx zien leiz. Mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc zien oc weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv jienv nyei yiem mbuo jiu-baang yie oix orn mbuo doqc Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc jaav weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei jauv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo haih kauv taux mbuo ganh nyei maengc. Zien jaav naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc nyei zinh ndaangc Janx ninh mbuo saauv nyaah nongc buoz, ih zanc ninh mbuo mv zuqc nongc buoz. Maaih deix ninh mbuo mv maaih nor dorh daaih ziux ziux guaic oc mangc wuov. Ih zanc mbuo buatc maaih dauh domh huox Janx ninh mbuo dapv bieqc hnangv ga'naaiv tengx ninh mbuo saauv ninh mbuo nyaah, ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien jaav mi'aqv, ninh mbuo mv zuqc aqv. Ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien nor ninh mbuo hiuv duqv jaav nyei jauv. Weic naaiv yiem naaiv Tin-Hungh nyei waac naaic benx zien. Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc gorngv, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun yie mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Haaix nyungc zien orqc? Tin-Hungh nyei waac benx zien leiz. Sorng mbuo hiuv duqv naaiv zien ninh nor, mbuo hiuv duqv mienh gorngv naaic jaav orqc. Weic naaiv mbuo buatc nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc nzauh. Mingh taux ndaauv buatc haiz mienh gorngv taux nzengc, sing buangv nzengc gorngv, O, ih zanc naaiv lungh ndiev jomc loh. Yie haiz maaih deix mienh gorngv gorngv liuz zuqc mbuox mbuo, mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv mv maaih dauh hiuv duqv. Weic naaiv yie hiuv duqv, yie hiuv duqv naaiv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, zien leiz gorngv hnangv nor nor, yie hiuv duqv naaic zien mi'aqv. Mv zeiz muangx mienh nduov orqc. Liuz mbuo haiz maaih ziex dauh mienh, maaih mienh maaic ziex nyungc nzengc, ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv nor. Haiz Janx gorngv, haiz Janx gorngv ziex nyungc nyei nduov ninh mbuo. Maaih deix mienh sing daaih zanc gorngv haeqv ninh mbuo ganh orqc. Mbuo haih souv duqv wuonv, mbuo haih gorngv dingc naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei jauv. Zien nyei jauv gorngv Yesu daaih hnoi naaic mv maaih haaix dauh hiuv duqv. Weic naaiv mbuo zuqc ging jienv hnyouv. M'daaih hnangv janx-zaqc daaih mbuo nyei biauv, janx-zaqc daaih mbuo biauv ninh mv mbuox mbuo ndaangc, ninh mbuo zuqc mbungh jienv. Weic naaiv Tin-Hungh daaih nyei hnoi naaic ninh mbuo mv hiuv duqv, mbuo zuqc ging jienv hnyouv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv liuz naaic yie mv zuqc nzauh taux mienh sing nyei jauv. Weic zuqc yie maaih dorngx hiuv duqv zien orqc. Meih hiuv duqv zien liuz naaic bun meih haih kaux duqv wuonv. Lungh muonz zanc bueix njormh meih mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Mv zeiz maaih deix nor nzauh taux ziex nyungc. Hiuv zien leiz yaac bun mbuo haih simv nqoi jaav nyei jauv orqc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem 1 Yo^han Sou 1 zaang 6 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo gorngv meih mbuo caux Tin-Hungh jiu tong mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, zien, mbuo mv ei zien leiz, fai zien leiz mv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv orqc, se gorngv mbuo gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo dorh daaih kauv orqc, dorh zien leiz caux jaav leiz daaih kauv nor, mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc naaic mbuo ei jienv zien leiz fai mbuo ei wuov jaav leiz gauh camv deix. Mbuo muangx mienh gorngv fai mbuo muangx Tin-Hungh gorngv orqc. Naaiv maaih ziex dauh, maaih ziex dauh longx nyei mienh, kuv mienh orqc. Tin-Hungh nyei waac mengh nyei gorngv taux mbuox ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, mv baac ninh mbuo mv ei. Haiz mienh gorngv sing deix nor, ninh mbuo gamh nziex gorngv ninh mbuo yienc nzengc ninh mbuo ziex nyungc nyei jauv, gengh mbuoqc horngh nyei orqc hnangv nor. Ih gitv lungh ndiev naaiv maaih i nyungc njaaux, yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih i nyungc njaaux hnangv. Maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh njaaux tong taux Tin-Hungh nyei waac, fai Tin-Hungh longc mienh njaaux tong taux ninh nyei waac. Da'yietv nyungc naaic maaih nyungc njaaux orqc. Da'nyeic nyungc njaaux gorngv taux gorngv mienv longc njaaux jaav leiz jauv daaih njaaux. Ging-Sou ninh mengh nyei orqc, 1 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 1 yiemc ninh gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Yie gorngv orqc, ih gitv lungh ndiev naaic maaih i nyungc njaaux. Singx Lingh njaaux tong taux ninh nyei waac, tong taux mienh. Yiem naaiv ninh nyei waac zien leiz, fai ninh mbuo doix mienv oix njaaux doix jaav leiz. Ninh gorngv maaih deix mienh ninh mbuo mv ei zien leiz, taux setv mueiz ninh mbuo guangc zien leiz mingh sienx jaav nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo, muangx mienh nduov ninh mbuo. Tin-Hungh longc ninh nyei mienh njaaux ninh nyei waac. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih zaah mangc orqc, mangc gaax Tin-Hungh nyei waac gengh hnangv nor gorngv nyei fai? Gengh hnangv nor gorngv mbuo zuqc ei. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo zuqc gan jienv Tin-Hungh mingh. Mv baac mbuo yietc nyungc jienv nyei Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnangv nor dorh zien leiz fai jaav leiz daaih kauv yiem mbuo nyei maengc. Yesu ganh gorngv mengh nyei, Yesu gorngv orqc, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex. Ninh mbuo yaac hiuv duqv nyei qiex, yaac zieqv duqv nyei qiex. Yie yaac zieqv duqv ninh mbuo. Gorngv taux ba'gi yungh nor, mbuo mv yungz jiex mbuo mv hiuv orqc, mv baac jai maah. Yie nyei jai, yie gorngv mbuo mienh waac bun mbuo nor, mbuo hiuv, yie nyei jai hiuv duqv ba'ziouv. Zinh ndaangc yie mv hiuv duqv orqc. Jai naaic lungh hnoi zanc buatc ziangh laangz coqv ndau mingh mbuonx ndau mbuonx ndau orqc. Lungh muonz zanc taux nyanc nyei ziangh hoc nor, zorqv deix hmeiv daaih zoux deix qiex nor, zoux haaix nyungc ga'naaiv mv hiuv, jai hiuv duqv nzuonx ninh mbuo ba'ziouv nyei, dungz yaac fih hnangv nyei. Dungz naaic lungh hnoi zanc coqv ndau lomc mingh jiex norm dorngx, zorqv jiex norm dorngx nyei orqc. Mv baac lungh muonz zanc haih hiuv duqv nzuonx ninh mbuo ba'ziouv dorngx. Weic zuqc yiem I^saa^laa^en Mienh orqc, ninh mbuo yungz ba'gi yungh, ba'gi yungh naaic hiuv duqv nyei orqc, ninh mbuo cuotv mingh wuov ndau ziangh norm mbong nyanc nyanc, ba'ziouv lungh muonz zanc ba'ziouv heuc, ba'gi yungh hiuv duqv nzuonx taux ninh mbuo dorngx daaih. Liuz Yesu dorh naaiv daaih bun ninh mbuo mangc taux fangx gorngv hnangv ba'gi yungh hiuv duqv ninh mbuo ziouv nzuonx daaih. Mbuo yungz jai yungz dungz nyei mienh orqc, hnangv jai caux dungz lungh hnoi zanc mingh haaix ndau baac lungh muonz zanc taux ziangh hoc nyanc nyei ziangh hoc hiuv duqv nzuonx nyei dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo hiuv duqv zien leiz nyei. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Yesu gorngv nyei waac, mbuo yaac haiz Yesu nyei waac. Baulo gorngv, se gorngv meih mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo ei zien leiz deix, meih mbuo muangx yie mbuo gorngv. Mbuo hiuv duqv naaiv zien nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv ei zien leiz deix orqc, mv deix jauv naaiv bun taux mbuo naaic, mbuo mv oix muangx. Mv baac dongh mv zeiz zien leiz deix mbuo oix muangx. Weic naaiv mbuo mangc orqc, nyungc-nyungc lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc zoux longx nyei sic, mv baac mienh mv oix mangc taux. Ninh mbuo gorngv taux orqc, box mengh fienx fai cuotv wuov fangx-nangh fai TV orqc, kungx gorngv taux waaic nyei sic hnangv, weic zuqc waaic nyei sic naaic mienh gauh oix mangc. Longx nyei sic naaic maaih ziex dauh zoux, mv baac ninh mbuo mv oix ziux taux gorngv ninh mbuo zoux longx nyei sic. Zoux haaix nyungc zoux longx nyei sic bun mienh zuotc zoux longx sic, kungx zoux waaic sic oc, weic zuqc buatc waaic sic bun ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo mv dongh deix mienh waaic, bun ninh mbuo mv benx. Mienh gorngv zorqv ziux longx nyei sic nor mienh mv oix mangc, weic zuqc buatc longx nyei sic nor zoux bun ninh mbuo mv benx hnamv gorngv, O, deix naaic zoux longx haic, zoux bun yie mv benx hnamv nor yie mv oix mangc naaic. Zoux buatc waaic sic nor, O, yie zungv ndongc naaic waaic nor yie gauh mangc nor mv benx nyungc. Zoux bun ninh mbuo hnyouv hnangv nor. Pou-tong mienh hnangv nor nor ninh mbuo gorngv, ih jaax hnoi naaic mbuo buatc nyei, mbuo haih zipv oc, zipv zien leiz, zipv kuv fienx, fai mbuo haih zipv dorh ziex nyungc nziaaux buonc daaih oc. Sienx Tin-Hungh mienh haih hnangv nor nyei, maaih ziex dauh oc, weic zuqc ninh mbuo mv souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac, mv ei zien leiz, ninh mbuo mv dorh daaih kauv ninh mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc yie gorngv liuz wuov deix waac duqv mi'aqv oc. Zinh ndaangc maaih dauh mienh dorh yie gorngv deix waac liuz daaih sienx Tin-Hungh mi'aqv. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo oc, meih mbuo zuqc kauv meih ganh nyei hnyouv, zaah meih ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. Mbuo gengh zien-zien sienx nyei, mbuo kauv duqv nyei, mbuo hiuv duqv nyei. Yo^han gorngv mbuox ninh mbuo oc, mbuo hnangv haaix nor kauv? Yo^han gorngv da'yietv oc, mbuo zuqc kauv mbuo ganh oc, mbuo zuqc longc ninh nyei waac benx mbuo nyei kauv. Ninh nyei waac gorngv taux mbuo, mbuo da'yietv oc, mbuo zuqc mangc gaax njang caux hmuangx. Mbuo naaic yiem njang, Tin-Hungh njang oc. Naaic mbuo yiem njang fai mbuo yiem hmuangx? Mbuo zoux nyei sic naaic aengx njang fai aengx hmuangx? Mbuo ganh mangc taux naaic fih hnangv nyei. Mbuo longc njang, longc hnamv, longc zien leiz, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo yiem hmuangx oc, mbuo yiem nzorng, mbuo yiem jaav leiz oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv benx ninh nyei. Ih hnoi nyei hoqc naaic gengh hungh hec gorngv bun mbuo mangc taux, dorh mv deix buo nyungc daaih beiv taux bun mbuo, daaih benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, bun mbuo corngh, bun mbuo zaah ganh, bun mbuo, mbuo mienh waac gorngv kauv, bun mbuo gorngv examine, zaah taux mbuo nyei maengc. Dorh daaih beiv jienv mv deix, zorqv mv deix buo nyungc daaih mangc gaax, njang hmuangx, zien leiz jaav leiz, hnamv fai nzorng, hungh hec gorngv bun mbuo oc. Wuov nzunc hnoi nor yie bun mbuo kauv taux buo nyungc. Kauv ganh mangc gaax, yie yangh njang nyei jauv fai yangh hmuangx nyei jauv, hungh hec nyei bun mbuo oc. Yangh njang ei Ziouv nyei waac, yangh njang ei Ziouv nyei jauv, fai weic zuqc Tin-Hungh zoux njang, fai yie yangh hmuangx nyei jauv, ei mienv nyei jauv. Kauv ganh mangc gaax oc, yie hnamv Ziouv fai mv hnamv Ziouv, fai yie nzorng Ziouv, yie nzorng zien leiz oc. Maaih deix mienh mv daan gorngv mbuo nzorng Tin-Hungh hnangv, mbuo nzorng zien leiz. Yesu gorngv ninh mbuo nzorng mbuo weic zuqc ninh mbuo nzorng zien leiz. Yie hnamv gaax, yie hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yie hnamv Tin-Hungh naamh nyouz nyei fai, hnamv dongh nitv fatv jiex wuov deix nyei fai, fai yie nzorng, mbuo hiuv duqv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv jauv, haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, wuov dauh se hnamv yie. Hnamv Tin-Hungh naaic ei Tin-Hungh nyei lingc, hnamv mienh naaic ei Tin-Hungh nyei lingc. Yie njaaux jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv, yietc nyungc bun cing nyei oc, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac naaic biux mengh mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac naaic biux mengh mbuo hnamv mienh. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux oc, biux mengh taux mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc. Mbuo fu'jueiv longx mbuo hopv, mbuo bun ndie ninh mbuo nyanc, zoux ziex nyungc mv baac yietc nyungc bun cing jiex mbuo hnamv ninh mbuo naaic, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo yaac kauv gaax mbuo ganh oc, yie zipv zien leiz fai yie haiz jaav leiz mv baac guen duqv zuqc yie, fai yie muangx mienv fai baamh mienh nduov yie. Mbuo naaic taux mbuo ganh oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv hungh hec nyei bun mbuo naaic taux, yie ei zien leiz fai yie hiuv duqv Tin-Hungh waac hnangv nor liuz yie ei jienv fai, fai yie muangx mienh oc, haaix nyungc sing deix wuov nyungc fai, haaix nyungc haih gorngv deix wuov nyungc fai, m'deix naaic haiz gauh mingh duqv go fai, fai yie muangx deix fai, fai yie muangx Tin-Hungh zien leiz. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaiv gaux bun yie, yie bungx hnyouv, yie mv zuqc nzauh taux fai. Fai mbuo oix zuqc hnangv nor naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh nyei waac oc. Njang fai hmuangx, hnamv fai nzorng, zien fai jaav naaic, benx kauv nyei jauv dorh daaih mangc oc. Dorh daaih kauv ganh nyei hnyouv, liuz mbuo ziouc hiuv duqv mbuo se benx Ziouv nyei naamh nyouz fai benx mienv nyei naamh nyouz. Naaiv yie mv zeiz gorngv daaih gorngv bun mbuo cai taux mbuo nyei sienx fim oc. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu, mbuo ziouc duqv njoux mi'aqv. Mv baac maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv kauv taux mbuo ganh, mbuo laaic duqv mbuo sienx liuz hnangv nor, mbuo nyei maengc daaih mv goiv yienc daaih dongh wuov dauh loz-mienh. Mbuo mv zaah taux, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Siang-zeix daaih mienh naaic zanc-zanc oix zuqc kauv jienv. Nyungc-nyungc naaic ninh mbuo zanc-zanc zaah jienv nyei oc. Ninh mbuo ganh zaah gaax mbuo ganh oc. Mbuo longc njang caux hmuangx, longc zien leiz caux jaav leiz, longc hnamv caux nzorng daaih benx mbuo nyei kauv. Mangc gaax mv deix i bung naaiv yie yiem haaix bung oc? Yie yiem njang, yie yiem hnamv, yie yiem zien leiz fai yie yiem hmuangx, yiem nzorng caux yiem jaav leiz? Hungh hec gorngv bun mbuo mv deix buo nyungc naaiv. Tov mbuo jiu-baang oc, se gorngv mbuo buatc mbuo yiem pien nor, mbuo zuqc goiv mingh yiem horpc wuov bung. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Ziouv aac, meih se zien leiz. Meih se zoux njang. Meih zoux hnamv mienh nyei gorn, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih. Zinh ndaangc yie mbuo yiem hmuangx nyei mienh, yie mbuo zuqc mienv nduov. Yie mbuo yiem jaav nyei dorngx, yie mbuo yiem nzorng nyei dorngx. Mv baac laengz zingh meih, meih ken yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo haih hnamv meih, bun yie mbuo haih hiuv duqv zien leiz, bun yie mbuo yiem hmuangx nyei dorngx ken yie mbuo cuotv daaih yiem njang, yiem mienv nyei buoz-ndiev ken yie mbuo cuotv daaih yiem njang haic nyei njang, bun yie mbuo haih ei jienv meih zien leiz, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih souv wuonv, haih yangh horpc meih nyei jauv. Weic zuqc meih nyei waac gorngv jienv mengh nyei, weic zuqc Singx Lingh zoux gong tong taux meih nyei waac, bun yie mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, Zaangc Diex, haaix nyungc horpc, haaix nyungc dorngc, haaix nyungc njang, haaix nyungc hmuangx. Yie mbuo haih hiuv nyei, bun yie mbuo zaah gaax yie mbuo ganh nyei maengc, bun yie mbuo kauv, Zaangc Diex, kauv liuz yie mbuo hiuv duqv yie mbuo ganh hnyouv, zaah liuz yie mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, bun yie mbuo zingx nyei bun Ziouv nyei nza'hmien oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh naaiv deix waac daaih nuqv taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo nzuonx mingh yie mbuo hnamv gaax, Zaangc Diex, yie mbuo zien-zien nyei ei zien leiz nyei fai? Yie mbuo zien-zien nyei yiem njang nyei fai? Fai yie mbuo zien-zien nyei hnamv Ziouv nyei fai, Zaangc Diex? Yie mbuo hnamv nyei biux mengh yiem yie mbuo zoux nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Tov mbuo yietc zungv bun mbuo, tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih bun mbuo longc ziangh hoc daaih bun Tin-Hungh ganh zaah mbuo nyei hnyouv. Mbuo ih ndorm mbuo yaac hnamv taux mbuo ganh nyei hnyouv yiem haaix, bun Singx Lingh haih dorh mbuo, haih bun mbuo haih hlo yiem ninh, yiem dongh mbuo haiz nyei, dongh mbuo hnamv, dongh mbuo hnangv nor hnamv, dongh zien leiz nyei jauv deix zungv naaiv, bun Tin-Hungh caux mbuo ganh, ganh zaah mangc gaax nor mbuo haih hiuv duqv. Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh bun ninh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih dorh mbuo yiem zien leiz hnangv dorh jangx mbuo haiz yiem Yo^han Sou nor. Laengz zingh haic, hnangv nor mbuo tov mbuo baaux juangc jienv longc ziangh hoc daaih zaah. Ziouv zaah mangc yie, ih hnoi hiuv duqv yie hnyouv. Ziouv, Ziouv se yie hiuv duqv yie hnamv nyei sin. Mangc gaax yie hnyouv yiem naaiv maaih haaix nyungc zuiz nzauh nzengc, yietc zungv nyei zuiz bun yie duqv njoux. Ziouv, yie jouh meih, tov guangc nzengc yie nyei zuiz, zoux ziangh laengz nyei waac bun yie cing-nzengc hnangv. Tov Ziouv Singx Dorn buoqc jienv yie hnamv nyei hnyouv bun yie jorm hnyouv za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Zingh yie ziangh maengc yiem naaiv jiex mingh gunv jiex. Yie fungx bun meih yietc liuz fu-sux Ziouv hnangv. Zipv yie nyei eix caux qaqv mengh dauh, yie ganh yie fungx bun Ziouv yaac tov Ziouv caux yie yiem. Ziouv nyei Singx Lingh maiv doqc sin mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv longc douc yiem yie Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo haih maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic meih mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc.